Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Шупашкара никӗсленӗренпе 550 ҫул чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Мускавра сӳтсе яврӗҫ. Сталинград патӗнче нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тумашкӑн хутшӑннӑ Елчӗк районӗнчи пӗртен-пӗр ветерана Анатолий Князев вице-спикер саламларӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова чӑваш ачисен пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Чӑваш Енре кивелнӗ е юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗр ҫав-ҫавах чылай. Шупашкарта ҫеҫ ун йышшисем 301. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗнчи улшӑнусене, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян Шупашкарта кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ 301 ҫуртра сакӑр пине яхӑн ҫын пурӑнать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫав ҫуртсенчен йӗркеллӗ хваттере куҫармашкӑн 3 миллиард тенкӗ кирлӗ. Анчах та бюджетра 20 миллион ҫеҫ пур. Кирлӗ укҫана тупма йывӑр, палӑртрӗ Алексей Ладыков. Ҫакна татса пама хула хӑй майсем сӗнет. Калӑпӑр, ҫурт-йӗре тӗпрен юсама каякан хваттер тӳлевне пӗр тӑваткал метршӑн 2-3 тенкӗ ытларах илме сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта вара пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗ пурӗ 10 миллион тӑваткал метрпа танлашать. Анчах кун йышши йышӑнусем тӑвиччен Михаил Игнатьев малтан халӑх шухӑшне пӗлмеллине палӑртрӗ. Патшалӑх предпринимательсене пулӑшу панипе Чӑваш Енре тӑхӑр пине яхӑн ӗҫ вырӑнне упраса хӑварма тата 2500 ҫӗнӗ вырӑн тума май панӑ. Пӗлтӗр кӑна пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство субъекчӗсене 400 миллионлӑх ытла пулӑшу кӳнӗ. Малашне те вӗсем пирки манмасса шантараҫҫӗ. Патшалӑх гранчӗсемпе ытларах тивӗҫтерме шутлаҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех Шупашкар йӗркеленнӗренпе 550 ҫул, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Эрне вӗҫӗнче Мускавра йӗркелӳ комитечӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳ комитетӗнче Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федераци министрӗсен ҫумӗсем. Пӗрремӗш ларӑва культура министрӗн ҫумӗ Алла Манилова ертсе пычӗ. Вӑл уява ирттерме 25 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнине каларӗ. Сакӑр миллиарчӗ федераци бюджетӗнчен, тӑххӑрӗшӗ республика хыснинчен. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ тӗрлӗ учрежденисене юсама кайӗ. Калӑпӑр, уяв тӗлне Шупашкарти виҫӗ больницӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӑл шутра ҫӗнӗ поликлиника тӑвассине те пӑхса хунӑ. Ултӑ спорт объектне те юсав кӗтет. Чи калӑпӑшли Олимпийский стадион тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чулсем санатори. Театрсем, ҫулсем, ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивмелле. Алла Манилова улшӑнусене ҫынсен паян-ыранах туймалла терӗ. Халӗ мӗнле ӗҫсем пынипе кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев пӑр кермене хӑпартнине, виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвассине каларӗ. Республикӑра библиотека тытӑмӗ лайӑх аталаннӑ. Малашне кунта пӗр чӳрече мелӗпе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳресшӗн. Алла Манилова юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра туризма аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин ҫакна валли майсем ҫителӗклӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫитес ҫулсенче пирӗн этнический чуваши тетпӗр ӗнтӗ проекта тӑратнӑ эпир туристический агентствӑна. Ҫана шута хурса эпӗ шанса тӑратӑп, йӗркеллӗ экзамен тытса эпир ҫана тухатпӑр. Илес пулсассӑн ҫитес ҫулсенче ҫак енӗпе эпир ҫителӗклӗ ӗҫлесе пырасса шанса тӑратӑп. Федераци министрӗсем пирӗн патра ялсем лайӑх аталанса пынипе кӑмӑллӑ. Ҫак юхӑма малалла тытса пыма сӗнчӗҫ. Михаил Игнатьев йӗркелӳ комитечӗн ҫитес ларӑвне Шупашкарта ирттерме сӗнчӗ. Ун чухне ӗҫ калӑпӑшне те хак пама май пулӗ. Уява ҫӗршыв шайне ҫӗклени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республикӑна чылай хӑна килӗ. Эппин, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелӗпӗр. Унсӑр пуҫне федераци укҫипе юсанӑ спорт, сывлӑх сыхлав, культура учрежденийӗсемпе чылай ҫул усӑ курӑпӑр-ха. Мероприятисен калӑпӑшӗ те пӗлтерӗшлӗрех пулӗ. Сӑмах май, вӗсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни ялпа хуларах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Мускав. Кӑҫал апрелӗн 14-мӗшӗнче Шупашкарта тата республикӑри хӑш-пӗр районта суйлав иртет. Ҫак кун депутатсемпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене суйлӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе депутатсем вӑхӑт ҫитмесӗрех хӑйсен полномочийӗсене пӑрахӑҫласан хушма суйлавсем йӗркелемелле. Шупашкарта пӗр депутата ҫеҫ суйлӗҫ. Унччен ку тивӗҫе Вадим Буланкин пурнӑҫласа пынӑ. Шел пулин те иртнӗ ҫул вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Суйлавсем ҫавӑн пекех Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче иртмелле. Паянтан пуҫласа мартӑн пӗрремӗшӗччен мӗнпур политика партийӗ. енчен тата организацисенчен заявленисем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсен кандидатурине тӑратас текенсен мӗнле документ илсе пымаллине район администрацийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Унччен вара чылай ӗҫ тумалла. Апрелӗн 14-мӗшӗнчен пур ҫӗрте те суйлав участокӗсем йӗркелемелле. Тӗп хулара паян ача-пӑчасен 96 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсем пурте Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ. Пӗр кружокра ачасем тӗрлеҫҫӗ, тепринче юрлаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗнче вара ташлаҫҫӗ. Чи ӑста та маттур ачасемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗҫ. Эревет ушкӑн паян чӑваш наци музыка искусствин аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. 32 ҫул хушшинче кунта чӑваш музыкине кӑмӑллакан ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк юрланӑ, ташланӑ. Чӑваш халӑхне ҫеҫ мар, ыттисене те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Вӗсене халӗ Тутар, Мари, Мордва, Удмурт республикисенче, Самар, Пенза облаҫӗсенче, унсӑр пуҫне ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мускав сцени ҫине те пӗрре мар тухнӑ маттур ачасем. Полици академине те ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑнра хӗрачасем те пур. 2006 ҫулта йӗркеленнӗскер хӑйӗн чысне хула, республика, Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлет. Вӗрентӳ программинче юриспруденципе криминалистикӑсӑр пуҫне физкультура, ҫар тата медицина хатӗрленӗвӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑнта. Тӗп хулари ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче ачасем ал ӗҫӗпе те аппаланаҫҫӗ. Химипе биологи учителӗ Надежда Степанова студент вӑхӑтӗнче хурӑн хуппинчен темӗн тӗрлӗ япала ӑсталама юратнӑ. Пултарулӑх керменӗн алӑкне пырса уҫсан учитель ӗҫне пуҫӗпех кӳлӗннӗ. Картинӑсем те тӑваҫҫӗ. Эпир полуобъемная пластика тесе ят панӑ ӗнтӗ вӑл техникӑна. Кӑштах ҫӗкленсе тӑракан юбкӑсемлӗ ҫын пек хӗрачасем тӑватпӑр. Просто ҫыпӑҫтарса хунӑ аппликаци анчах мар. Ҫавӑнпа унсӑр пуҫсӑр пуканесем. Иннӑпа Алена Илларионовӑсем кружока ятарласа Шупашкар районӗнчен ҫӳреҫҫӗ. Хӗрсем маларах ҫӑмӑлрах ӗҫсем ӑсталанӑ. Каярахпа вара вӗрентекенӗн ӗҫӗсене ытараймасӑр хурӑн хуппине усӑ курма тытӑннӑ. Виҫӗ ҫул ҫӳрепӗр. Килӗшет ҫӳреме кунта. Хӑнасем шӑпӑрлансен пултарулӑхӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Михаил Игнатьевӑн аллинчен 12 ҫын свидетельство илчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫак эрнере наука ӗҫченӗсем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява Раҫҫейри наука академийӗ йӗркеленине халалланӑ. Президент хушӑвӗпе 1999 ҫулхи февралӗн саккӑрмӗшӗнчен паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑмсемпе пирӗн кун-ҫул ярӑмра. Ҫул ҫинче йӗрке тума 75 ҫул каялла февралӗн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑвашра патшалӑх автоинспекцине йӗркеленӗ. 75 ҫулта автоинспекци нумай улшӑнса ҫӗнелнӗ. Унӑн ӗҫченӗсем талӑкра 24 сехет, эрнере ҫичӗ кун ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине упраҫҫӗ. 40 ҫул каялла февралӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкарта прибор кӑларакан «Элара» предприяти туса хунӑ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ транспорт, ҫыхӑну тата ытти отрасль валли электронлӑ оборудовани кӑларассипе ҫыхӑннӑ. Элара Раҫҫей авиацишӗн чи шанчӑклӑ партнер. Паллӑ ентешӗмӗр, граждан вӑрҫи паттӑрӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Вӑл 1887 ҫулхи февралӗн тӑххӑрмӗшӗнче Будайка ялӗнче ҫуралнӑ. Чапаева халалласа повеҫ-роман ҫырнӑ, кино ӳкернӗ. Ҫӗршывра, ҫав шутра Чӑвашра та, Сталинград патӗнче нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса аркатнӑранпа 70 ҫул ҫитнине чаплӑн паллӑ турӗҫ. Елчӗк районӗнчи Турхан ялне ҫак хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ вӑрҫӑ паттӑрне Семен Викторова саламлама республикӑн Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев ҫитсе килчӗ. Шел, ҫӗршыва усал тӑшманран ҫӑлса хӑварнӑ паттӑрсен йышӗ чаксах пырать. Семен Викторович Викторов та Сталинград патӗнчи нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тумашкӑн хутшӑннӑ Елчӗк районӗнчи пӗртен-пӗр чӗрӗ ветеран. Ҫичӗ ывӑлпа икӗ хӗр ӳстернӗ вӑл мӑшӑрӗпе. Ҫулӗсем те пур. 91 тултарать ҫак кунсенче. Ҫапах та ҫирӗп-ха. Эсир Сталинград ҫумӗнче Сталинград хулинче вӑйлӑ ҫапӑҫура пулнӑ. Ҫавӑнта ҫапӑҫура пулса нимӗҫ тӑшманӗсене аркатнӑ хыҫҫӑн ҫав Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ переломный вӑхӑт пулса кайнӑ. Ҫавӑнпа та сире ҫавна шута илсе пӗрремӗш открытки ку Михаил Васильевич Игнатьевран, а тепӗр открытки Волгоград облаҫӗн губернаторӗнчен. Нумай пурӑннӑ, ҫӗр ҫула ҫитес пулать. Сирӗн ачасем нумай. Пӑхакансем пур. Ветеран ӑшпиллӗ тав сӑмахӗсемпе парнесем ҫавӑн пекех вырӑнти влаҫран та тивӗҫрӗ. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, сире хисеплетпӗр, сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр. Яланах ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани, патриотизмлӑ воспитани парас ӗҫре питӗ активлӑ хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫшӗн сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Канлӗ ватлӑх пултӑр сирӗн. Вӑрӑм ӗмӗр пултӑр, и лайӑх ырӑ сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Ҫакӑ тав ҫырӑвӗ. Анатолий Князевпа пӗрле хаклӑ ҫынна хисеп тумашкӑн унӑн пулӑшуҫи чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши те ҫитнӗ. Юхма Мишши. Ҫакна пуҫ ҫапла ҫӗршыва хӳтӗлесе ҫакӑн пек ырӑ сывлӑх маттур пулӑр, ҫӗршыв пурӑнмалла пултӑр. Сталинград паттӑрне юратнӑ ашшӗне сума суса ывӑл-хӗрӗ хӑйсен тӑван килӗ ҫывӑхӗнче пысӑках мар чиркӳ хӑпартнӑ. Тӗлӗнсе каймалла хисеп тата ҫынлӑх. Ветерана чыслама килнӗ хӑнасем унта кӗрсе курмасӑр чӑтаймарӗҫ. Тӑван ҫӗршывшӑн пуҫӗсене хунӑ паттӑр салтаксене асӑнса Тур умӗнче сӑвап кӗлӗ вуларӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Улатӑр ҫынни полици ӗҫченӗсен аллине ҫакланнӑ. Вӗсем 36 арҫын килӗнче хӗҫ-пӑшал тупнӑ. Тӗрлӗ-ши ҫӗҫӗ, хӗҫ, пистолет, пӑшал тата патронсем упранӑ вӑл хӑй хваттерӗнче. Хӗҫ-пӑшалсем чун киленӗҫӗ пулнине пӗлтернӗ арҫын. Вӗсене вӑл ятарласа Мускавран кӳрсе килнӗ имӗш. Йӗрке хуралҫисем вара вӗсене вӑрҫӑ хатӗрӗсем тесе ҫирӗплетнӗ. Сӑмах май, хӗҫ-пӑшал ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн патронсене е хӗҫ-пӑшала упрама ирӗк паракан лицензи пулмалла. Улатӑр ҫынни ҫакнашкал документ тупса парайман. Арҫынна уголовлӑ майпа ҫывӑх вӑхӑтра айӑплӗҫ. 95 ҫул каялла пирӗн ҫӗршывра ЗАГС тытӑмӗ йӗркеленнӗ. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене шута илсе ҫӗршыв историне ҫыраҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. 2006 ҫултанпа ЗАГС юстици министерствин тытӑмне кӗрет. Унччен шалти ӗҫсен министерствинче шутланнӑ. 95 ҫул хушшинче ЗАГС тытӑмӗ те, ҫырав йӗрки те темиҫе те улшӑннӑ. Анчах ҫак тапхӑрта орган кирлине ҫирӗплетсе панӑ. Вӗсем кашни ҫыннӑн историне ҫырса параҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 29 ЗАГС уйрӑмӗ ӗҫлет. Вӗсен хушшинче конкурс ирттерсе чи лайӑххи ӗҫлекенсене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Елчӗк районӗнчи уйрӑм тивӗҫрӗ. Вӑрмарсемпе Тӑвайсем те ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.